Ncauj ntau tau kua haus no tab sis mas tsis tau na, vam no na. Kua ntseeg nkaws na. Liab pees dab. Hab laiv. Hnub ntawd yuav los tuav, ces no ib rab, ces tus txog ntawd peb tsis pom peb tsis yawg, ces hnub no koj ntawd zoo rab no peb ua hauv lawm ces tom ntej no tsis mus sab qhov tuag zoo, ces no txoj kev dav tshawv tiag lauj, txoj kab dav tshawv, no nws pom tub los rau vaj pom txheem los. Kuv nyuam qhuav dhia tiv los xwb os. Kuv nyuam qhuav dhia tiv los. Yog no nej pam tau rau saum no, nej rau saum lub tsuas loj, yuav los mus nim no nrhiav txoj kev rau sawv daws tuaj nrhiav nej sawv daws. Yog li nej pam tau lawm ces tsis yuav nrog li no saum ib los tau, nej tsis cia li mog. Txhob ua tsaug mog. Ua tsaug. Yog tsis no twb paj tsis tau, txoj kev khov khawv lawm, txoj kev khov kho cia li tuaj, tuaj haus xwb mog, peb txhob kho tau na, kho kom kho zoo, peb txhob txoj kev kho tiaj mog, kom nws ua neej mus tom ntej hmab tsis tau ces lawv tsis tau ua nej ib tug xeeb leej xeeb txiv no yuav los rau nej peb xeeb pom peb tis yawg, no peb tho tus mog. Txhob ua tsaug mog, twb npaj pam tsis tau ib nyuag pluas coj los kom tsim nyog, txhob ua tsaug mog. Tsis no.